anak sa embiag day tuy biag iimpay mo akalap amak pinaybay anak nagsagaba itiliday adyag patingga anya kaditing nagbasulan tapno malmesak itilet daang taday tuy pusok ti sinugatam inayat mo sa mo pinanawan aldaw ken rabi isang sangitat di ulpit nga ing halay mo kanyak tanong malagip puti naglabas tuy baro kung puti agpanaan no kay kariyak ken ka ti mapaay ngamin puson na pay damunay iturak tu amin asan na ay ngamin taay ayaten kaunay-unay biag kuno awanen kay mudinag ituret ko ti sa ti sugat sugat agapwanan day tayat nuragsak mo ti mangpapas kanya nanuwad dapay nagda nga asin ut baro kung kuti dengetem nasugat at puso saranayen sikat bituen ko di agliden aldaw ken rabi isang sangita di ulpit nga ing alay mo kanyak tanong malagip puti naglabas tuy baro kung puti agpanaan no kay kariyak ken ka ti mapaay ngamin puson nga pay damunay iturak tu amin asan na ay ngamin taay ayaten kaunay-unay biag kuno awanen kay mudinag ituret ko ti sa ti sugat sugat agapwanan day tayat nuragsak mo ti mangpapas kanyak nanuwag dapay nagda nga asin ut baro kung kuti dengepen nasugat a puso saranayen sikat bituen ko di agliden biag kuno awanen kay awanen kay mo ituret ko ti sa ti sa